Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Kebutuhan pangan di Banjarmasin tergantung dari dua kabupaten tetangga, yaitu Kabupaten Batola wan Kabupaten Banjar. Jika terlena karena berharap kiriman dari kabupaten tetangga, maka kada bisa dibayangkan ke depannya haraga kebutuhan pangan, salah satunya baras, akan ketergantungan dengan kabupaten lain. Kebutuhan pangan di Banjarmasin tergantung dari dua kabupaten tetangga, yaitu Kabupaten Batola wan Kabupaten Banjar. Permasalahan ini saat menjadi perhatian nang cukup besar. Jika terlena karena berharap dari kiriman dari kabupaten tetangga, maka kada bisa dibayangkan ke depannya harga kebutuhan pangan, salah satunya baras, lantaran ketergantungan dengan kabupaten lain. Demikian dinyatakan anggota Komisi 2 DPRD Banjarmasin Zainal Hakim wayah pembahasan LKPJ 2022 bersama Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian wan Perikanan Banjarmasin jelang tengah hari Kamis 6 April 2023. Politisi PKB ini pun menegaskan kada hanya mengharapkan baras dari Kabupaten Batola wan Banjar, ternyata bekerja sama pula dengan daerah lain untuk memenuhi kebutuhan baras di Kota Seribu Sungai ini. Ini membuktikan ketersediaan lahan pertanian di Banjarmasin kada mencukupi. Sehingga permasalahan ini, ujar Zainal Hakim, harus dipikirkan pemerintah kota dari wayahini, lantaran dikhawatirkan lahan pertanian di kedua kabupaten tetangga tersebut menjadi perumahan. Namanya harga itu terserah orang, karena kita menukar. Nah, jadi apalagi dalam kondisi akhir-akhir ini kan, bahwa kita sampai impor baras dari mana-mana, dari Jawa segala macam, Pamanukan, sampai ada wali kota kerjasama dengan kabupaten apa? Sumedang, Subang. Nah, ini menandakan bahwa, ampun maaf Pak Mahmud, bahwa kemampuan lahan pertanian kita belum mampu. Sampai bahasanya itu kita mendatangkan dari luar, sudah, artinya kebutuhan kita ini tergantung lawan tetangga, Kabupaten Banjar lawan Batola. Kita tidak bisa membayangkan kalau yang lahan-lahan yang di Batola tuh nah, lahan-lahan yang di Kabupaten Banjar tuh nah, jadi rumah. Ujar Kabupaten Banjar, kami menggalakkan pembangunan perumahan, membangun rumah ini, Batola kaya itu jua. Pertanyaannya, apa yang akan terjadi lawan kebutuhan baras orang Banjar? Kalau dari pihak pemerintahnya, kalau tidak memikirkan dari sekarang, ya apa? Menanggapi pernyataan ini, Kepala DKP 3 Banjarmasin Muhammad Mahmud wayah ditakoni Prima TV memadahakan, pasar di Banjarmasin ini adalah global karena termasuk kota besar wan kebutuhan pokoknya menjadi kebutuhan urang banyak, sehingga baras nang masuk kada hanya dari dua kabupaten tetangga, tapi masuk dari berbagai daerah lainnya di Indonesia. Muhammad Mahmud pun mengakui bila produksi baras berkurang, namun kada berpengaruh signifikan lantaran ada supply and demand atau penawaran wan permintaan. Banjarmasin ini kan pasarnya global karena kota besar, konsumsinya banyak, jadi beras pun datang dari Jawa, dari mana kan. Nah, jadi artinya memang kalau untuk area ada yang Kota Banjar, ada apalagi tengah laut juga kan banyak luas. Itu kan pasar, Pak, itu kan market pasar, pasar ada permintaan, ada apa punya, itu tergantung pasar lah, bukan, kalau produksi memang kita sudah tidak bisa mengandalkan kalau memang nanti berkurang ya kan ada anu juga kan, karena yang jelas kan untuk beras ini kan selalu ada supply dan demand lah, ada permintaan. Jadi harus mungkin permintaan dari, permintaannya di Banjarmasin berapa kan, mungkin ada dari Bulog juga banyak kan nanti kan, jadi banyak lah ya, sektor-sektor lain yang walaupun alam apa yang bisa nanti mencukupi Banjarmasin nanti ya. Tidak, artinya tidak berpengaruh signifikan lah, ya kan, tidak pengaruh. Dan kalau memang itu kan untuk luasan tanam, bukan untuk produksi, untuk hasil. Jadi Upaya yang dilakukan oleh dinas pian, Pak, agar lahan ini tetap ada? Ya, kita tadi sudah menyampaikan juga dengan Komisi 2 bahwa kita minta dukung untuk nanti supaya pemerintah, apa, bahwa kita akan tetap nanti mempertahankan tanah yang ada ini dengan nanti dengan program kawasan KP2B lah, kawasan pembangunan pertanian berkelanjutan itu, dengan program membebaskan lahan-lahan yang daerah hijau untuk supaya bisa nanti kita beli dan supaya nanti luasan kita tetap terjaga, dan juga nanti kita akan melakukan pola tanam setahun dua kali lah mencoba gitu kan. Jadi 1 tahun dua kali panen gitu, dengan bibit unggul lokal.